Kinta loron 26 fulan ne'e, Parlamentu Nasionál hahú diskute pedidu estadu emerjénsia ne'ebé aprezenta husi governu hodi prevene transmisaun vírus COVID-19. Relasiona ho estadu emerjénsia ne'e, Prezidente Konsellu Administrasaun Seguransa Sosiál hateten, posibilidade kompañia privadu sira provizoriamente sei haruka traballadór para servisu durante fulan ida. Tuir Longuinhos Armando, bainhira situasaun ne'e akontese, traballadór sira la iha direitu atu asesu orsamentu seguransa sosiál, tanba osan ba seguransa sosiál ne'e atu garante ba servisu na'in iha futuru, bainhira traballadór ne'e la produtivu no idade reformadu ona. Longuinhos esplika, direitu ba traballadór hanesan maternidade no paternidade la'o bainhira saláriu fulan-fulan la'o. Kuandu Prezidente dekreta katak durante fulan ida ita hotu-hotu taka, servisu hotu taka, konforme traballadór ne'e nia saláriu la'o nafatin ka lae. Se saláriu la'o nafatin, nia direitu sira mós la'o, hanesan ezemplu maternidade, paternidade, ne'e bele. Mas se kuandu emerjénsia, depois kompañia sira para mós traballadór sira-nia saláriu, entaun seguransa sosiál mós tenke haree hotu ba ida-ne'e tanba seguransa sosiál ita atu haree liu kona-ba ema nian direitu sira ne'ebé ke sira fó mai. Se hanesan ohin hatete katak, se kuandu traballadór sira-nia saláriu la'o nafatin, sira-nia direitu la'o nafatin. Ezemplu, hanesan maternidade, paternidade, ne'e la'o kuandu sira-nia saláriu la'o nafatin. Konforme desizaun husi empregadór ida-ida. Ho desizaun Na'i Prezidente nian, oinsá sira atu aplika ba sira-nia traballadór. Agora, ita labele hatete dehan, oh, tanba situasaun hanesan ne'e, seguransa sosiál tenke selu sira-nia direitu hotu, ne'e lae, la'ós hanesan ne'e, tanba seguransa sosiál, se selu nia direitu ne'e, só aban-bainrua, aban-bainrua nia tama ona iha pensiun, ou tama ona 60 anos. Daudaun ne'e, kompañia ne'ebé rejistadu iha Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun hamutuk 1000 resin, no númeru traballadór ne'ebé asesu ba osan seguransa sosiál rejistu iha Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun ho totál 98.000. Almeida dos Santos, Lamberto da Silva, GMN.